szósta walka Gali Silesian MMA 21. Tym razem boks. Marcin Kupczak z Drakulino Oświęcim kontra Mariusz Główny reprezentujący Sharp Top Team Bytom. Tutaj te chowanie za podwójną gardą jest znacznie mniej praktyczne. I rozpoczynamy. 3 2-minutowe rundy przed nami. No chyba, że któryś z panów zafunduje nam tutaj niespodziankę w formie nokautu. Obydwaj zawodnicy walczą z klasycznej pozycji. Zawodnik Drakulino Oświęcim widać, że chyba trenuje boks na co dzień, ponieważ jego poruszanie jest takie właśnie bardziej pięściarskie, natomiast Mariusz Gumny bardziej ta stójka taka pod MMA. Nie wiem, jak ty to, Artur, ocenisz? Tak, mam podobne odczucia, że Gumny chętnie by tutaj zanurkował za chwilę po wykroczną nogę swojego przeciwnika i dokonał obalenia. Tak, tutaj właśnie będzie fajnie też można zobrazować, skonfrontować właśnie tą stójkę pięściarską pod MMA, jak i właśnie tą z klasycznego boksu. Również Gumny tutaj szuka tej prawej ręki. Na razie spokojniejszy fragment. Obaj jeszcze się troszeczkę badają w tej rundzie. Uderzenie z tyłu głowy w wykonaniu Mariusza Gumnego, ale już Marcin Kupczak wraca do walki. O, dobrze. Gumny kilkukrotnie dobrze trafił, ale również widzimy zaczerwienienie na twarzy Gumnego. Próba takiej bujanki. Mamy cios na dół, ale nie dochodzi. Łach, ładny podbródkowy teraz siadł w wykonaniu Marcina Kupczaka. Marcin Kupczak zaprasza Mariusza Gumnego do walki. Próba teraz zanurkowania takim prawym krzyżowym, ale nieskuteczna zmiana pozycji w wykonaniu zawodnika Drakulino Oświęcim. No i po raz kolejny Gumny markuje lewy po to, aby zadać taki obszerny prawy. Och, mocno siadły te sierpy. Tak. Och, ale dalej, mocna wymiana. Dalej na nogach ustał Gumny. A szkoda, że ta runda właśnie teraz się skończyła, kiedy naprawdę tak nam się rozkręciła ta walka. Tak, wydaje mi się, że to naprawdę był dobry moment, aby jeszcze przez te kilka sekund nam ta walka trwała. Właśnie mówię, to mają typowi pięściarze w sobie, że jak już trafiają celnie, to ten cios jest naprawdę bardzo mocny, ponieważ oni całe życie tylko to robią, zadają ciosy pięściami. Tak, no i tutaj też widzieliśmy te poruszanie na nogach. Tutaj wydaje mi się, że Kupczak ma je lepiej opanowane. Również te schodzenie pod linią ciosów, no tutaj Gumny, tak jak mówię, chętnie by zanurkował zapaśniczo i szukał sprowadzenia. Ja pamiętam twoją walkę z Patrykiem Chrobakiem w boksie na jednej z gali Silesian, bodajże to była gala chyba ta wrześniowa. No i tam też powiem ci, jak na zawodników MMA, to ciężko było po prostu zobrazować to, że wy trenujecie MMA, bo wprowadziliście dużo właśnie elementów boksu klasycznego w tym pojedynku. No ale tam było, wiesz, dwóch zawodników, którzy no, umówili się na formułę bokserską. Wydaje mi się, że gdyby postawić naprzeciwko nas boksera, no to wtedy automatycznie byłaby widoczna różnica. Druga runda przed nami. Mariusz Gumny i Marcin Kupczak rozpoczynają. No i tutaj mocny atak w wykonaniu Marcina Kupczaka. Bardzo dużo właśnie wykonuje tych ataków obszernymi sierpami. Natomiast Mariusz Gumny tutaj chce skontrować ciosami prostymi. Też często zmienia pozycję właśnie Marcin Kupczak. Raz ta normalna, raz właśnie na mańkuta. No i po raz kolejny ten taki spokojny fragment, dosłownie cisza przed burzą, ponieważ za chwilę panowie znowu odpalą swoje armaty. Bardzo ładne dwa takie prawe, krótkie sierpowe w wykonaniu. Ach, ładnie. Tak. Kupczak jest naprawdę coraz bardziej celniejszy i znowu mamy te obszerne sierpy. Była cisza przed burzą i mamy teraz grzmoty. Ale tutaj trzeba naprawdę pochwalić Mariusza Gumnego. Ma twardą głowę. Takie próba rzucenia prawego, takiego obszernego sierpa. Znowu, no, troszeczkę nie potrafi
wyczuć tego dystansu, Mariusz, żeby to weszło celnie w swojego rywala. Mariusz ma tutaj też nieco gorsze warunki fizyczne. No, on jednak jest zawodnikiem niższym, o słabszym zasięgu, więc no, też nie dziw, że ten prawy nie zawsze dochodzi. Tak, tu bardziej powinien właśnie próbować skrócić ten dystans i dopiero wtedy celować, bo jednak tak z dystansu ciężko będzie ustrzelić mu swojego rywala. Kolejne mocne wymiany. Znacznie pewniejszy siebie w tej rundzie jest Kupczak. Na więcej sobie pozwalał, na coraz dłuższe akcje. O, czuję, że te jego ciosy, jego kombinacje dochodzą do celu. A tutaj jeszcze mieliśmy fajny fragment, gdzie Mariusz Gumny w przerwie zapozował do zdjęcia. Także jest świeży, on chce tu się bić i na pewno w tej trzeciej rundzie obaj panowie wyciągną wielki arsenał, tak jak tutaj właśnie widzimy w powtórkach z tej drugiej rundy. No tutaj widzimy schowany za podwójną, ale za nisko troszkę ta głowa spuszczona. Mariusza Gumnego nie widzi, gdzie może atakować, gdzie może kontratakować. Przepaliło cię trochę, co? Już jest lepiej. Cały Za chwilkę rozpocznie się trzecia, decydująca runda szóstej walki na dzisiejszej karcie, tutaj gali w Bytomiu. I rozpoczynamy. Piąteczka, szacuneczek, ale co tu się wydarzyło? Troszeczkę zagranie nie fair. Jeszcze nie wiem, czy tam była piąteczka zbita, czy to miała być chęć piąteczki, czy w każdym razie już są w walce panowie. No tutaj chyba rozdrażnił Mariusza Gumnego tym niesportowym zachowaniem Marcin Kupczak. Och, poleciał teraz. Znowu cios w tył głowy, ale Mariusz przeprasza za to. No i teraz była piąteczka, jeżeli na początku walki nie było, to jest teraz. Marcin Kupczak zaprasza swojego rywala. Gestykuluje, żeby weszli w wymianę. Widzimy, że dość duży luz Kupczak już złapał w tej trzeciej rundzie. Ło. Musi być ostrożny, ponieważ mimo, że moim zdaniem jest osobą dominującą w tym pojedynku, To Mariusz ma czym przyłożyć. dokładnie tak. Mariusz Gumny jest cały czas bardzo niebezpiecznym zawodnikiem. Widać, że teraz tutaj bardziej z kontry Marcin Kupczak walczy, a tą stroną, która ma presję w oktagonie, jest Mariusz Gumny. Ale mamy podbródkowy, podłączony Mariusz Gumny. Ale siadł. Te podbródki są bardzo niebezpieczne. Wczoraj na gali Fen, Gratian Miś, no tak złamał szczękę młodemu Borowskiemu. Bardzo mocne złamanie to było. Tam dusił się chyba też nawet swoją krwią i sędzia to przerwał. No ale tu całe szczęście chyba nie doszło do takich obrażeń. Ale widzimy nos Gumnego, ucierpiał na tym. Leje się krew, no i teraz nawet ten lewy prosty będzie dużą przeszkodą. Teraz kolejny, bardzo ładnie prawa ręka. Tak, a tutaj Marcin Kupczak pokazał, jakby ten cios nie zrobił na nim żadnego wrażenia. Znowu sierpowy. To było poślizgnięcie, chyba tak. No i piękny obrazek wzajemnego szacunku. Bardzo dobra walka. Naprawdę cage boxing w wykonaniu tych panów oglądało się bardzo miło. No a my zaraz dowiemy się, jaki jest werdykt w tym starciu, także przenosimy się do oktagonu.
Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Marcin Kupczak!